ech 't moment dao gekómme det v'r toch aafsjeid van dich gaon numme. Jao, ich es president zeen, höb dus ech 'ne sjoone tied mit dich gehad. Veer zeen dich kómme haole, veer höbbe dich toegebrach. Dich is euveral aan mit. En det is waal sjoon, det ze det höbbe gedaon. Det ze die kar getrokke. Wie de Grand Claire, mer ouch de jeugdraod, de dansmariekes, die zeen euveral veurop gegange. Chapeau, det höbs se hiel good gedaon. Mer veurdet se geis aaftraeje, höbbe v'r nog ein cadeau veur dich. En ich wil Larry effe vraoge óm 't cadeau te pakke. Pak 'm mer oet. Namens de Grand Claire, hiel gaer gedaon. Effe van de lucht pakke. Ich gaon dich 't waord gaeve. Jao? Maag effe stilte in de zaal en de aandach veur ózze jeugdprins Miel d'n Ierste. Leef luuj, wat waor ich blie wie Richard en Erik mich kómme vraoge of ich jeugdprins wou waere. Toen begós 't zwiege, mer ich kós neet wachte tot ich oetgerope waor. Wat waor dat sjoon. De vastelaovend kós beginne. Same mit Björn ging ich veurop oet. 't Waore sjoone momente, te väöl óm op te neume. De väöle recepties, langs de sjoole, euveral haer mit de kronkelkaravaan en nog mieë en väöl, väöl mieë. Mien hoogtepunt, de grote optocht. Wat waor ich gruuts óm op de wage te staon en sjlok te goeie. En dat mien pap mit zien harmonie nog veur de optoch ein serenade keem bringe bie ós aan de wage, dat zal ich noeit vergaete. Nog zoe'n hoogtepunt. De kronkelse kar mit zien alle op de kar, dao door gans Gelaen trok. Mer noe kump 't moment dat ich aaf gaon traeje van dees sjoon vereiniging. Mer veurdat ich dat doon, wil ich get luuj bedanke. Prinsecommunie, bedank dat geer mich gevraogd höb óm uche prins te zeen. Björn, bedank veur de sjoone momente die veer same beleef höbbe. Ich kós mich gein betere wunsje. Jeugdraod Dansmariekes, bedank dat geer euveral mit mich haer ging. Veur uch höb ich nog ein sjoon cadeau. Raod van Elf, dames Kronkelere en Kanjers, bedank. Mien femilie en vrunj, ouch wil ich ouch hiel erg bedanke. Dien, miene adjudant, bedank veur alles wo veer same euveral heen ginge. Pap, mam en Pie, ich wil uch Ich wil uch ouch bedanke ómdet geer dit veur mich meugelik höb gemaak. En det geer d'r ummer bie waort en mich euveral mit höb geholpe. Ich sjloet noe aaf mit nog ein lètste kier mien leefspreuk. Veurlopig raak ich gein handbal mier aan. Trommel is ouch gein lid van de band. Ouch höb ich efkes gein tied veur 't Nederlands. En mit mien scepter in de hand gaon ich veur op ein Kronkelere-lunch. Kronkelere, alaaf. Prins Koen en miene opvolger, ich wins uch eine sjone vastelaovend. Kronkelere, bedank. Dao höbbe sommige prinse van die traone höbbe dao ein ijsje veur. Die moge ze daoveur gebroeke. Det is gein probleem. Jao, Miel, doe goofs aan det se ein presentje hools veur de jeugdraod. Ich dink det v'r det ouch effe mótte gaon doon en mótte gaon oetdeile. Stop. De DJ wilt effe ein stökske meziek opzètte. Jao, Miel, blief effe staon. Larry, ich weit det 't zwaor is, mer haoj 't effe vas. Maag ich de dansmariekes van de Kronkelere ouch effe nao bove höbbe? Jao, Miel. Dan is toch 't moment gekómme det 't noe ech geit gebeure. En det v'r dich alles aaf gaon doon waat van de Kronkelere is. En ich wil Larry, es doe effe aan de kant wils staon, es se Miel effe es ierste de steek wils aafdoon. Larry, wils se 'm ouch de cape aafdoon? Ketting aafdoon. Jao, Larry, en es lètste wèl ze dan ouch de pakkie winne. Jao, Miel, veer lètte waal op, hè, want doe höbs nog get in de henj, hè, det wils se natuurlik neet aafgaeve. Mer toch, Larry wèlt zoe'n scepter in óntvangs numme. Noe blief hiel effe staon, want veer gaon dich nog get gaeve. En ich wil Larry vraoge óm de aod-jeugdprins-medaille óm te hange. Hie steit veur uch aod-jeugdprins Dien. Oh. Miel, sorry. Good, Miel, ich höb ze 'ne steek trök op de prinse, hè. Ich haop ouch det se d'r get veur bedach höbs. Pak de steek ins effe, Larry. En dan wil ich de penningmeister nao veure höbbe, Rico Kramer. Bèste Enrico, tja, hie staon ich dan. En wil ich gaer miene steek koupe veur 1,11 euro. Ich same mit pap en mam, mer bedinke, wie gaon ich dat noe doon? Jore höb ze die 1,11 euro örges oet mótte vösje. En ich dach, laot 't mich mer ins netjes doon. Penningmeister, bedank dat ich de sjoene steek kin koupe. En de steek zal veur altied ein sjoen plaetske kriege. Jao, Rico, ich zou zègke, buuttemars aaf, mars veur dich. Mer doe moogs neet blieve, hè. Zo. Jao, Miel.